Sekarang reset T-bell setelah ganti. Dia kalau dia ini nyala, timing bellnya wajib ganti yang tadi nyala itu guys. Ini kita mau kasih tahu cara resetnya. Kalian kontak off dulu, kalian tekan, terus kalian onin lagi. Onin lagi seperti ini, kalian tekan lama sekitar 10 detik, habis itu tap sekali. Nah, ini angka 12 ini 120.000 ketika reset. Kalian tinggal sesuaikan angkanya. Kalau kita biasa kita setting di 120.000, kita tekan lagi nyampe dia balik. Nah, kalau udah balik seperti ini udah jadi 120.000 guys. Mantap, semoga bermanfaat guys.